Ita kaer kedas. Ya. Loke hela ka, loke tiha ona karik. Masih koloka. Kalan di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor nia laran tomak, no mós sira ne'ebé konsege sintoniza programa iha kala ida-ne'e liuhusi Televizaun Timor Post live streaming. Hanesan baibain, ha'u Otélio Ote sei hamutuk ho ita-boot sira kuaze oras ida nia laran. Baibain ita sempre mosu iha ita-nia programa ida-ne'e, talk show ho tópiku diferente. I ohin kalan ita iha bainaka ida importante tebes iha estúdiu ida-ne'e. Orsida sei ko'alia kona-ba asuntu labarik. Ita hatene katak governu estabelese tiha ona instituisaun ida ne'ebé simu responsabilidade atu haree kona-ba direitu labarik no oinsá sensibiliza direitu labarik ba inan-aman sira no mós ba ita tomak atu bele entende didi'ak kona-ba direitu labarik ida-ne'e. Direitu labarik sai hanesan luta ida globál, inklui mós asuntu kona-ba feto, labarik feto no sira seluk tan. Di'ak, kalan di'ak ida-ne'e ita iha ona Doutora Dinorah Grandineiro, orsida nia sei ko'alia took ba ita saida maka instituisaun ida ne'ebé governu estabelese ho objetivu atu halo protesaun ba labarik sira. Kalan di'ak ba ita-boot. Kalan di'ak. Ya. Benvindu ba estúdiu mini Televizaun Timor Post live streaming. Di'ak, molok ita ba asuntu direitu labarik, ha'u hakarak aprezenta took lai kona-ba saida maka baze legál husi estabelesimentu instituisaun ida-ne'e. Obrigada ba konfiansa. Ya. Komisaun Nasionál Direitu Labarik estabelese bazeia ba rekomendasaun husi Komité CRC mai Timor-Leste, katak hanesan Estadu parte ida ne'ebé maka ratifika Konvensaun Direitu Labarik, iha obrigasaun atu estabelese instituisaun ou atu bele kontrola no atu bele asegura duni katak Konvensaun Direitu Labarik ne'e implementa husi Estadu parte ne'ebé mak ratifika. Komisaun ida-ne'e estabelese iha 2009, bazeia ba despaxu Ministériu Justisa númeru 151A, ne'ebé maka kriasaun ba Komisaun Nasionál Direitu Labarik. Depois mai iha governu ida-ne'e, Komisaun Nasionál ne'e muda mai MECAES, anteriormente tutela Ministériu Justisa, muda mai MECAES, ho muda mós naran, mai Komisaun, la'ós ona Komisaun Nasionál Direitu Labarik, maibé Komisaun Direitu Labarik de'it. Komisaun Direitu Labarik. Sin. Ninia evolusaun mai to'o iha sétimu governu, nafatin naran Komisaun Direitu Labarik, maibé nia la tutela ona iha MECAES, maibé nia tutela fali iha MSS. MSS, ya. MSS, iha bazeia ba dekretu-lei ne'ebé maka MSS nian. Entaun, iha oitavu governu kontinua tutela MSSI, tanba MSS mós muda naran, husi MSS mai MSSI, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Muda mai iha ne'ebá. Nafatin haree katak durante ne'e komisaun tutela iha ministériu no dependénsia maka'as ba ministériu, la iha espasu boot ba komisaun atu halo servisu di'ak liután. Entaun, liuhusi nafatin oitavu governu, liuhusi dekretu-lei númeru 4/2021, muda naran husi Komisaun Direitu Labarik ba Institutu Públiku, ho naran Instituto para a Defesa Direito da Criança. Ne'ebé maka iha ninia autonomia em termos de administrasaun, finanseiru no patrimóniu. Ne'e hatudu katak fó espasu boot liu ba instituisaun ne'e atu halo servisu di'ak liu, hodi asegura direitu labarik iha Estadu Timor-Leste. Signifika dezde Komisaun Nasionál Direitu Labarik, Komisaun Nasionál Labarik, mai to'o Institutu Protesaun ba Labarik ida-ne'e, nia diferensa mak ida-ne'e, independénsia finanseiru, patrimóniu, no, sin, administrasaun indireta. Signifika agora institutu ne'e iha rasik planu orsamentu rasik? Sin. La liuhusi ona ministériu ruma? Sin. Oke. Hahú 2023, tanba iha depois de 2021, dekretu-lei ne'e sai, bazeia hanesan mós hakerek iha dekretu-lei ne'e rasik, tenke iha faze preparasaun. Entaun iha tinan 2021, ita mai komisaun instaladora, halo preparasaun ba estabelesimentu instituisaun ninian. Iha 2022, dia 7 de janeiro, ita-nia Exelénsia Ministra, liuhusi Konsellu Ministru, nomeia ha'u kontinua iha institutu ne'e hanesan prezidente. Agora, daudaun iha tinan 2022 ne'e, ita halo preparasaun estabelesimentu ba nia estrutura. Ba nia estrutura. Sin. Signifika janeiro nomeasaun de'it, depois fó tomada de posse? Sin, depois de tomada de posse, ha'u komesa organiza estrutura internál. Tanba bazeia ba estatutu ne'e rasik, no ninia regulamentu internu, hatete katak ita iha diresaun ou unidade haat iha ne'ebá. Entaun, ami tenke esforsu atu buka preenxe unidade haat ne'e. Aleinde ne'e, ita iha institutu ne'e rasik, ita iha órgaun tolu. Órgaun tolu. Ida maka prezidente rasik, ho nia sekretariadu, ida maka konsellu konsultativu, no ida fiskál úniku. Agora daudaun ita iha preparasaun hela estabelesimentu ba órgaun tolu ne'e, no ita mós, hahú 2023, mak ita foin iha orsamentu ketak. Signifika agora 2022, prepara tiha ona orsamentu ba 2023. Ita submete ona, no ita simu tiha ona pakote fiskál ketak, la hamutuk ona ho MSSI hanesan tinan-tinan anteriór sira-ne'e. I órgaun tolu ne'e seidauk, entre órgaun tolu ne'e rua seidauk hetan tomada de posse. Rua seidauk tomada de posse, tanba tuir estatutu ne'e rasik, tuir dekretu-lei ne'e rasik, katak fiskál úniku nomeia husi Ministériu Tutela ba ho Ministériu Finansas. Agora, Konsellu Konsultativu mai husi ministériu relevante haat, Ministériu Justisa, Ministériu Solidariedade Sosiál rasik, Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde, mai mós husi Ministériu Públiku, ita mós iha reprezentante husi labarik, maka tuir dekretu-lei ne'e hatete katak sei reprezenta husi ita-nia alumni, ita-nia Parlamentu foin-sa'e, iha mós reprezentante husi sosiedade sivíl. Ne'ebé mak sei tuur iha konsellu. Pedidu ofisiál bá hotu ona, ita-nia Exelénsia Ministra rasik mak halo pedidu ofisiál bá hotu ona liña ministériu sira ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, atu bele nomeia sira-ne'e ema. Nomeia sira-ne'e ema mai, hanesan tuur, hanesan konsellu konsultativu. Nune'e mós ba Ministériu Finansas rasik mós, Exelénsia Ministra haruka ona pedidu, ita hein de'it nomeasaun ne'e tama mai, ministra bele fó pose sira, atu sira bele hahú ezerse sira-nia funsaun, hanesan ne'ebé mak hakerek iha dekretu-lei ne'e. Iha konsellu konsultativu, totál ema na'in hira? Iha ne'ebá, se ami la sala, na'in sia. Na'in sia. Na'in sia ne'ebé mak sei haknaar an hanesan konsellu konsultativu. Iha dekretu-lei mós temi kona-ba kritéria atu sai membru konsellu konsultativu? Sin. I kritéria ida maka tenke mai husi pesoál sira maka tuur iha nivel DG. Oh, DG. Labele funsionáriu baibain, labele xefe departamentu. Tenke iha nivel DG maka, tanba sira-nia papél importante loos. Importante loos. Sira podér atu halo desizaun. Sin, sira atu halo podér, iha podér atu halo desizaun, liga ho situasaun labarik nian, wainhira foti husi indika relasaun ho liña ministériu, servisu ne'ebé mak sira-nia ministériu halo ba atu asegura direitu labarik nian. Membru ida-ne'e, sujestaun mai husi Komisaun Nasionál antes, ou ida-ne'e iha Konsellu Ministru mak deside de'it ema na'in sia? Atu fahe uitoan istória to'o estatutu ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, ita hahú halo preparasaun, ita halo revizaun ba estatutu Komisaun Direitu Labarik nian ne'e, han tempu kuaze tinan ida, besik tinan rua. Ita halo konsultasaun. Ita halo, ita prepara draft, depois ita konsulta ho liña ministériu sira, ita konsulta ho ita-nia stakeholder sira, ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, sosiedade sivíl sira, ita halo konsultasaun etapa dala tolu. Mak ita foin hetan, ita foin finaliza no submete ba Konsellu Ministru. Estatutu ida-ne'e, ita halo, ita hetan aspirasaun, ita halo konsultasaun kle'an, atu bele sai duni estatutu ida ne'ebé mak bele sai giaun ba instituisaun ida-ne'e halo nia servisu di'ak liután. Signifika estatutu ne'ebé Komisaun Nasionál iha ne'e mak agora institutu uza? Sin, ne'e mak agora institutu ne'e uza, ne'e mak sai hanesan agora daudaun Dekretu-Lei númeru 4/2021. Depois de tomada de posse, mak órgaun tolu ne'e sei halo diskusaun rasik karik kona-ba regulamentu internál. Regulamentu internál wainhira antes pose, antes ministériu ne'ebé maka institutu ne'e tutela ba nomeia prezidente, tanba bazeia ba estatutu ou bazeia ba dekretu-lei ne'e hatete katak, depois em vigor dekretu-lei ne'e, tenke estabelese komisaun instaladora. Agora, komisaun instaladora nia papél mak saida? Ida maka tenke prepara regulamentu internál. Da regulamentu internál, ne'e mak depois sai ba hanesan diploma ministériu. Entaun, i ne'e primeiru. Segundu, nia tenke prepara planu ba tinan ida nian. Planu anuál no planu orsamentu, planu aprovizionamentu no mapamentu pesoál. Buat tolu ne'e maka sai hanesan papél ba komisaun instaladora nian. Antes ministériu, ministra nomeia, nomeasaun ba prezidente, buat tolu ne'e tenke submete. Submete ba hetan aprovasaun husi ministra, depois tenke publika iha Jornál Repúblika. Entaun, ita-nia regulamentu ne'e sai ona hanesan diploma ministériu. Signifika iha tiha ona? Iha tiha ona, ita hein implementa de'it. Komisaun instaladora depois de tomada de posse mak sira bubar ou antes bubar de'it? Antes, antes bubar de'it. Antes. Sira-nia tempu 60 dias de'it, tuir dekretu-lei ne'e hatete katak sira-nia tempu, komisaun instaladora nia tempu, 60 dias, 60 dias de'it, hodi halo preparasaun sira-ne'e hotu. Entaun, wainhira sira finaliza, sira mai ho relatóriu finál, submisaun finál, sira mós remata sira-nia servisu. Ok. Mais ou menus, ohin ita temi kona-ba mapa pesoál. Servisu ida mak ne'e, ba tinan ida inísiu tinan 2023 ne'e. Mais ou menus kalkula tiha ona ema na'in hira mak sei servisu iha. Sin, tanba ita iha unidade haat, tuir diploma ministériu ne'e, tanba ne'e maka mapa pesoál ne'ebé mak ita halo, institutu ne'e sei iha funsionáriu mais ou menus 100 pessoas, ne'ebé mak ita sei abranje to'o munisípiu. Maibé, iha tuir ita-nia planu 2023 ne'e, ita sei halo rekrutamentu entre 40 to'o 50 de'it, tanba ita labele esforsu dala ida, maibé ita mai ho etapa. Primeiru mak ita tenke preenxe uluk diresaun unidade haat ne'e, ho funsaun sira ne'ebé mak ita haree katak importante loos, atu bele ezerse servisu hotu iha instituisaun ne'e ho la'o di'ak. Depois, tuir etapa, maka ita sei to'o ita-nia planu, tinan tolu, mak ita foin kompleta númeru, totál númeru ne'ebé maka ita planeia. Sin. Bele hatene unidade haat ne'e kompostu saida de'it? Ida maka unidade apoiu jurídiku, ida unidade kampaña públiku, ida unidade violasaun, saida, responde ba violénsia hasoru labarik sira, no ida maka unidade administrasaun finansa rasik. Oke. Signifika I ita mós iha, depois de prezidente, ita iha sekretária ezekutiva, ne'ebé mak nia funsiona ne'e atu haree internamente administrativu, jere administrativu. Ita bolu sekretária ezekutiva ou diretora ezekutiva? Ita bolu sekretária ezekutivu, tuir dekretu-lei ne'e dehan katak sekretária ezekutivu. Uluk iha komisaun. Loke vaga livre ou iha nomeasaun husi ministériu? Tuir dekretu-lei ne'e katak atu prenxe ba pozisaun sira-ne'e hotu, ita sei liuhusi konkursu públiku. Oh, konkursu públiku. Konkursu públiku, ita la iha nomeasaun. Signifika sira-ne'e sei tama hanesan funsionáriu públiku ou Sin, ita uza baze maka Lei Funsaun Públika. Tanba ita lakohi atu fó beban liu ba orsamentu Estadu, entaun ita uza tanba ne'e instituisaun Estadu nian, ita tenke kumpre, no ita tenke hakru'uk ba, tanba ne'e mak ita uza Lei Funsaun Públika hanesan baze ba iha funsionáriu ne'ebé mak atu servisu iha institutu ne'e rasik. Agora daudaun iha 2022 ne'e, ami sei halo nomeasaun de'it, tanba iha internamente de'it. Maibé iha 2022 ne'e mós, ami hetan mós destakamentu husi ministériu rasik, ami husu apoiu husi ministériu, MSSI rasik, atu destaka funsionáriu balun ne'ebé mak ho nivel ho esperiénsia di'ak, apoiu ami, hodi bele halo prosesu estabelesimentu estrutura ba iha INDICA nian, hodi prepara ba 2023. Destakamentu ne'e iha nia períodu? Destakamentu tuir ne'ebé maka ami simu despaxu ne'e, iha períodu ba tinan 2. Tinan 2. Tinan 2, sira mai apoiu iha ami, hodi halo preparasaun, estabelesimentu hotu. Depois de tinan 2, sira bele deside hakarak kontinua, sira tenke halo pedidu, ou se lae, sira tenke fila ba ministériu. Maibé, la taka dalan katak iha prosesu rekrutamentu ne'ebé mak atu mai tinan oin, se sira hakarak kontinua iha INDICA, sira bele aplika ba vaga ne'ebé mak ita sei loke ba konkursu públiku. Ou karik bele propoin mós husi INDICA rasik? Ami sei la uza ida-ne'e, tanba ita lakohi atu hamosu tendénsia balun ne'ebé mak ladún di'ak, tanba ita tenke servisu bazeia ba lei. Dekretu-lei hakerek klaru, momoos tiha ona ba katak prosesu atu kompleta funsionáriu iha INDICA tenke liuhusi konkursu públiku. Di'ak. Karik telespetadór sira mós hakarak hatene kona-ba vizaun ho misaun instituisaun foun ida-ne'e, hanesan mós Komisaun Nasionál Labarik ou iha mudansa uitoan? Ladún, la iha mudansa signifikativu. Iha ne'e vizaun maka kontinua ho ámbitu ne'ebé maka justu, harmonia, pás iha família, sosiedade sivíl, governu, oinsá maka atu bele fó apoiu ba labarik sira, atu hasee sira husi diskriminasaun, no atu sira bele ezerse sira-nia direitu iha Estadu ida-ne'e. Agora, nia misaun maka, nia hanesan instituisaun nasionál, estabelese husi governu, nia halo parseiru atu ho, parseiru ho instituisaun sira hotu, atu promove, defende no salvaguarda direitu labarik nian iha Estadu ida-ne'e. Ya. Se iha ne'e ita mós bele haree mós kona-ba natureza. Ha'u hanoin natureza husi instituisaun ida-ne'e mak ohin kala temi ona karik, iha independénsia. Sin, natureza husi INDICA nian maka nia integra institutu públiku, integra iha administrasaun indireta iha Estadu, ho personalidade jurídiku, autonomia finanseira no patrimóniu. Agora, nia nafatin tutela Superintendénsia Área Solidariedade Sosiál Inkluzaun nian. Tanba área labarik ne'e área inkluzaun, entaun nia kontinua tutela iha Ministériu MSSI. Kontinua tutela MSSI? Sin, kontinua tutela iha ne'ebá, maibé nia iha nia independénsia rasik. Em termos de administrasaun, patrimóniu finanseira. Iha desizaun polítika, nia tenke kontinua nafatin konsulta ho ministériu ne'ebé mak tutela ba. Di'ak. Ita bá haree fila fali kona-ba prioridade. Entaun, ohin ita konta background husi estabelesimentu ne'e, tinan ida-ne'e ita la iha orsamentu espesiál, maibé karik ita bele temi took prioridade saida iha 2022 ne'e, aleinde ohin ita design kona-ba orsamentu 2023, kona-ba programa prioridade, karik mós kona-ba prepara kondisaun servisu, fatin ruma para ita-boot. Sin, prioridade 2022 maka ita halo hela aprosimasaun ho Sekretáriu Estadu Terras Propriedade, Ministériu Justisa, atu bele hetan espasu. Espasu ba INDICA. Tanba hanesan ohin ha'u mensiona katak iha 2023, ita sei iha aumentu ba funsionáriu. Signifika katak ita mós presiza iha espasu ne'ebé maka natoon atu bele akumula hotu funsionáriu sira-ne'e. Aleinde ne'e, ita mós halo preparasaun liuliu ba ekipamentu sira, estabelesimentu eskritóriu ne'e rasik, preparasaun lubuk ida ne'ebé mak ita halo, i sai prioridade iha 2022 ne'e, hodi prepara ba 2023. Aleinde prioridade sira hanesan ohin, orsamentu, eskritóriu no sira seluk, ita mós kontinua halo ita-nia atividade normál. Ne'ebé mak prevee ona iha orsamentu 2022 nian. Hanesan kontinua ita halo sensibilizasaun ba ita-nia komunidade sira, tinan ida-ne'e ita target iha munisípiu ualu, postu 16, ne'ebé maka ita ninia tarjetu ne'e inan-aman, alunus rasik, mestre, manorin-na'in sira, ita ninia autoridade lokál, atu komprende didi'ak kona-ba direitu labarik nian, no oinsá mak ita hanesan ema adultu foti papél atu fó protesaun ba sira. Oke. Ohin ita temi kona-ba espasu. Hetan ona ba espasu, ya. Ita iha hela prosesu nia laran. Oke, iha prosesu. Ita iha hela prosesu nia laran. Ita ninia submisaun, ita nia pedidu sira-ne'e, ita mós hasoru ona ministru, iha ona diskusaun, agora daudaun ne'e iha hela prosesu, ita nia Sekretáriu Estadu Terras Propriedade haree hela fatin lubuk ida ne'ebé maka karik iha futuru sei fó mai INDICA hanesan edifísiu ba INDICA ne'e, maibé agora daudaun iha hela prosesu nia laran, ami labele hatete dehan mak ne'e ona, mak ne'ebá ona, tanba seidauk iha informasaun loloos mai ami katak, oh, edifísiu ida-ne'e, edifísiu ida-ne'ebá mak sei sai hanesan edifísiu ne'ebé mak tutela ba INDICA. Oke, maibé atualmente iha espasu ruma iha MSSI? Atualmente, agora daudaun, MSSI, ami uza, ami hamutuk ho INSS, Seguransa Sosiál, ami hamutuk hela ho sira, i ami okupa hela Kobe House iha ne'ebá. Atualmente, ami sei bele hela halo servisu ho di'ak, espasu ne'ebé mak di'ak hela, agora daudaun, atualmente ba ami, tanba ami ninia funsionáriu seidauk barak hanesan ne'ebé mak ami planeia. Oke. Sin. Di'ak, ohin ita temi kona-ba prioridade de sensibilizasaun direitu labarik ba munisípiu ualu. Nia prioridade loloos ne'e saida? Matéria ne'e. Prioridade loloos ne'e mak atu hasa'e konsiénsia. Hasa'e konsiénsia. Hasa'e konsiénsia entidade hotu-hotu kona-ba labarik nia direitu. Ya. Tanba ita Estadu demokrátiku, ita-nia Konstituisaun rasik, artigu 18 rasik, ko'alia kona-ba oinsá mak Estadu ida-ne'e garantia direitu labarik nian. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan katak, oinsá mak ita-nia sosiedade atu komprende labarik tanba ita mai husi sosiedade ne'ebé mak patriarkál, ne'ebé maka ladún valoriza labarik ninia prezensa, labarik ninia situasaun iha, tantu iha família, iha sosiedade nia leet. Tanba ne'e maka ami hanesan institutu ida ne'ebé maka servisu ba área direitu labarik, ami esforsu atu ita-nia sosiedade ne'e komprende di'ak saida mak direitu labarik, labarik sira-nia devér saida, saida mak devér ita hanesan ema adultu, atu bele fó espasu no promove, proteje sira. Tanba ita mak sai hanesan mahon ba sira. Ita mak sai hanesan protetór ba sira. Entaun, ita mak iha obrigasaun atu fó espasu ba sira, atu bele sira bele dezenvolve sira-nia an. Tanba ita hatene katak Estadu ida-ne'e nia dezenvolvimentu sein kontribuisaun husi labarik mós, ita labele nega ida-ne'e. Entaun, kontribuisaun labarik mós importante. Entaun, tanba ne'e maka ita iha obrigasaun atu haree ba asuntu ida-ne'e. Oke. Se ita haree husi estatístika, labarik iha Timor-Leste, tuir dadus ne'ebé ita-boot sira iha, okupa porsentu hira husi totál populasaun Timor? Tuir, ita sei uza estatístika tuan, ita populasaun Timor ne'e, 50% ne'e labarik. Idade labarik nian. Entaun, 0 to'o 18. Entaun, hatudu katak ita labele nega, hanesan ohin ha'u dehan, ita labele nega kontribuisaun labarik nian iha dezenvolvimentu ida-ne'e. Oke. Ita sempre temi kona-ba direitu labarik, mas ha'u hanoin to'o agora telespetadór sira barak mós seidauk hatene loloos direitu báziku labarik ne'ebé karik ita-boot sira-nia programa sensibilizasaun sempre temi. Bele temi took direitu báziku ba labarik? Sin. Ita direitu báziku labarik iha direitu haat, direitu ba partisipasaun, sobrevivénsia, ita ne'e kobre, ba partisipasaun ne'e ita kobre ba oinsá mak labarik sira bele asesu ba edukasaun, bele asesu ba informasaun. Ita iha ne'e, matéria ne'ebé mak ita lori ba iha sosiedade sira, la'ós de'it ba direitu labarik, maibé ita mós ko'alia kona-ba baze legál sira. Baze legál sira ne'ebé maka proteje direitu labarik, i aleinde ne'e, ita mós konvida ita-nia parseiru sira fahe mós informasaun kona-ba saida maka violénsia hasoru labarik, no oinsá maka ita bele hapara violénsia hasoru labarik ne'e. Inklui mós, ita mós iha ita-nia sensibilizasaun ne'e, ita mós ko'alia kona-ba traballu infantíl. Atu ita-nia sosiedade hatene saida mak traballu infantíl. Entaun, matéria ne'ebé ita la'ós ko'alia de'it kona-ba direitu labarik, maibé ita mós ko'alia asuntu sira seluk ne'ebé mak liga ho direitu labarik nian. Desde Komisaun Nasionál Direitu Labarik to'o agora ita-boot sira observa katak iha ka lae ita-nia komunidade ne'e, iha tiha ona barak mak entende ona kona-ba saida mak direitu labarik? Ou mínimu respeita labarik iha sira-nia moris loroloron? Husi ami-ninia observasaun durante ne'e, ami-ninia sensibilizasaun ne'ebé mak ami halo katak dala barak ita-nia sosiedade sira, sira ladún entende di'ak saida mak direitu labarik. I dala ruma mós sira konfuzaun ho direitu labarik ne'e rasik. Iha ami-nia sensibilizasaun ne'e, inan-aman, mestre, ema norin-na'in sira, dala barak sira foti kestaun katak ita agora, ita ko'alia kona-ba direitu labarik, entaun ami iha uma, ami eskola, ami-nia oan sira, ami-nia alunu sira la respeita ami. Sira tanba dehan sira direitu, entaun ami la vale. Entaun ita tenta esplika ba manorin-na'in sira, inan-aman sira, katak maske sira direitu, maibé sira mós iha devér, hanesan labarik, hanesan estudante, i saida mak regula sira mak regras. Katak se sira hanesan estudante, sira-nia direitu maka Estadu kumpre ona, fó eskola gratuita ba sira. Agora, hanesan labarik, sira-nia devér saida? Sira-nia devér atu kumpre regulamentu hotu ne'ebé mak iha eskola. Se eskola dehan tama 8 horas, sira tenke tama 8 horas. Se sira la tama tuir oráriu ne'ebé maka konsagra ona, ne'ebé maka garante ona husi Estadu ida-ne'e. Tanba ita rona dala barak, ita-nia komunidade sira protesta kona-ba governu kontinua halo intensaun maka'as kona-ba direitu labarik, i rezulta mós hanesan ita dehan katak família barak husik de'it sira-nia oan hanesan ne'e, livre halo movimentu iha fatin-fatin, sein iha kontrolu ona. Ita bele haree impaktu ida-ne'e iha ka lae ohin loron? Sin, ami hanoin katak situasaun ida-ne'e difisil uitoan. To'o ohin loron ita konsidera katak situasaun ida-ne'e atu atua imediata difisil uitoan. Aleinde Estadu iha esforsu lubuk ida liuhusi governu, kada governu, esforsu ne'ebé mak Estadu kria atu garantia labarik sira-nia direitu, mak ezemplu konkretu ida mak hanesan ha'u dehan, eskola gratuita, saúde, ita iha saúde ne'ebé mak gratuita. Ita mós iha programa hanesan Bolsa de Mãe, programa sira-ne'e atu asegura katak labarik hotu-hotu iha Timor ne'e goza sira-nia direitu. Maibé ita mós rekoñese katak programa sira-ne'e hotu seidauk 100%, seidauk 100% garantia labarik sira-nia direitu. I ita-nia sosiedade rasik mós dala barak difisil mós atu komprende di'ak situasaun ida-ne'e. Tanba ita mai husi situasaun pós-konflitu, i ita-nia situasaun, sosiedade ninia situasaun ne'ebé mak ita hotu hatene katak ekonomia mós sai hanesan fatores ne'ebé mak kontribui ba situasaun labarik sira-nian. Entaun, ita esforsu lubuk ida, maibé ita nafatin kontinua hetan situasaun ida-ne'e katak labarik sei nafatin la'ós prioridade iha ita-nia sosiedade nia leet. Maske esforsu lubuk ida ita halo. Oke, ohin ita temi kona-ba parseria ba programa ka implementasaun. Ita iha parseria ho ministériu hirak mak tama iha ne'e, iha ligasaun kona-ba protesaun ba labarik? Programa ne'ebé maka, ministériu ne'ebé maka sai hanesan alvu. Alvu ba direta. Alvu direta ba nia tarjetu ne'e, direta ba labarik, mak ministériu haat ohin ne'ebé mak ha'u mensiona. Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál rasik, no Ministériu Justisa. Maibé la taka da, la'ós dehan katak ministériu sira seluk ne'e la'ós, la iha kontribuisaun ba dezenvolvimentu labarik, lae, sira ninia kontribuisaun ne'e indireta ba dezenvolvimentu labarik. Maibé sira-nia papél mós importante. Iha ne'e ita mós parseria ho sosiedade sivíl. Ita iha hahú kedas husi komisaun mai to'o INDICA, ita iha grupu traballu ida ne'ebé mak ita bolu Rede Advokasia ba Direitu Labarik. Rede Advokasia ne'e ita kria atu halo diskusaun ho parte sosiedade sivíl, liña ministériu sira, hodi haree liga ho situasaun labarik nian. Oinsá mak ita bele responde ida-ne'e. Ita mós parseria sai hanesan parseiru prinsipál ida mai ita maka UNICEF. Tanba ita hatene katak ajénsia ONU nian ida-ne'e maka foka servisu ba asuntu labarik nian. Entaun, UNICEF sai hanesan parseiru prinsipál ba iha komisaun, mai to'o iha INDICA rasik. Durante ne'e, UNICEF rasik apoiu lubuk ida mai iha komisaun. Ezemplu ida maka hanesan dezenvolvimentu Planu Asaun Nasionál ba Labarik iha 2016, ne'e apoiu maka'as husi UNICEF, dezenvolve planu estratéjia, no mós ita mós kada tinan haat ita lansa relatóriu ida ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba análize ba situasaun labarik iha Timor-Leste. Ida-ne'e UNICEF, ita, INDICA ho Ministériu Finansas liuhusi Diresaun Jerál Estatístika, kada tinan haat ita lansa, ita halo peskiza hodi hatene situasaun labarik iha Timor nian, no ita halo sensibilizasaun mós ba relatóriu ne'e, atu entidade sira bele uza relatóriu ne'e hanesan referénsia, liuliu liña ministériu sira, atu bele dezenvolve sira-nia planu, uza referénsia ba relatóriu ida-ne'e. Oke. Ita fila ba problema labarik. Ita hatene, Prezidente Repúblika José Ramos Horta bainhira simu tomada de pose iha Tasi-Tolu. Pontu ida importante ba nia mak nia lakohi atu haree tan labarik sira iha estrada. Ita espesiál iha Dili, ita haree kuaze dezde nia halo deklarasaun iha Tasi-Tolu até agora labarik sei kontinua iha estrada. Komisaun nia papél durante ne'e, dezde tomada de pose ba prezidente, depois oinsá mak bele hatán prezidente nia liafuan. Sin. Ami rasik preokupa ho situasaun ida-ne'e. Hahú kedas 2019, ami koko halo assessment ki'ikoan ida ho ekipa husi ami rasik, servisu hamutuk ho ami-nia parseiru sira, ami koko halo assessment ki'ikoan ida ba situasaun labarik sira hodi hatene. Ya. Tanba saida mak labarik sira-ne'e kontinua iha estrada, fa'an sasán. I balu la fa'an sasán, mas halimar iha estrada, la'o tuir nia kolega sira. Situasaun ida-ne'e difisil loos. Ami rasik mós esforsu hakarak atu labarik sira-ne'e labele kontinua iha estrada. Maibé ami mós hetan obstákulu. Oke. Situasaun ida mak ne'e. Ita to'o agora ita-nia estadu ida-ne'e, ita la iha lei kona-ba, ita iha de'it lei kona-ba traballadores. Ya. Maibé ita la iha lei kona-ba traballu infantíl. Ne'ebé mak sai hanesan baze mai instituisaun sira ne'ebé mak servisu ba asuntu labarik nian atu atua situasaun ida-ne'e. No mós ba servisu ida-ne'e, ita presiza servisu integradu. Tanba husi assessment ne'ebé mak ami halo, ami hetan kestaun lubuk ida ne'ebé mak sai hanesan problema labarik sira hodi kontinua estrada. Oke. Ezemplu maka sira rendimentu família. Ya. Família la iha rendimentu ne'ebé maka, situasaun ekonomia. Ida mak ne'e. Ida fali maka ita-nia númeru empregu iha Timor mós aas. Sin. Ita-nia númeru ema vulneravel, ema defisiente mós aas. Situasaun sira-ne'e maka kontribui, ya, ba labarik sira kontinua. Iha assessment ne'e ami hetan informasaun balun ne'ebé ami sente hanesan kómiku, maibé, sin, ne'e realidade. Ezemplu ida maka husi entrevista ne'ebé maka ami hetan labarik sira-nia balun, ami entrevista ho família. Sira dehan hanesan ne'e, ami fa'an sasán, ema lakohi sosa. Ema haree de'it ami-nia oin, ema la'o liu de'it. Maibé, kuandu ami-nia oan sira mak fa'an, la to'o oras ida ami-nia sasán hotu tiha ona. Hotu tiha ona. Entaun, ida-ne'e sai hanesan motivasaun ida ba sira atu kontinua haruka sira-nia oan uza labarik sira. Maibé situasaun ida ne'ebé maka ami dehan katak di'ak uitoan maka maioria, 90, atu dehan 98% labarik sira-ne'e eskola. Oke. Di'ak ne'e mak ida-ne'e. Sira kontinua eskola. Sira halo, sira bá eskola, depois sira sai eskola, maka sira halo servisu sira-ne'e atu apoiu sira-nia família. Iha assessment ne'e mós balun ami hetan katak sira rasik mak hakarak. Sira rasik mak hakarak tanba abituadu kaer osan. Sira abituadu kaer osan ona, entaun sira sente katak ha'u husu ha'u-nia mamá ho papá, difisil atu fó osan tanba situasaun hanesan ohin ha'u mensiona, ekonomia, mamá ho papá atu fó de'it 50 sen mós hanoin barak. Entaun, sira tuir sira-nia kolega sira seluk, sira buka dalan, atu sira bele iha osan rasik. Ida-ne'e. I balun mós. Maibé sira mós sente katak sira iha hela ameasa nia laran, iha estrada sira iha ameasa nia laran. Iha assessment ne'ebé mak ami halo, balun tanba labarik ho idade ki'ikoan, sira sente kontente. Sira sente kontente tanba sira mai, sira grupu, sira la'o ne'e ho grupu. Grupu, ya. I mai ami, ami hanoin katak la'ós dehan sente, lae, sira ameasadu duni. Sin. Tanba sira la'o husi sira-nia fatin, ezemplu, sira hela iha Bidau, sin, sira mai fa'an sasán, mai kada vez mai to'o iha Burger King nian. Sin. mai to'o iha W4 Audian. Ho oras ne'ebé maka kada vez to'o tiha 9 horas, 10 horas, mós sira seidauk fila. I sira ki'ikoan-ki'ikoan, ne'e risku tebes ba sira. Agora, ita tenke, inan-aman mós tenke hanoin katak responsabilidade inan-aman ne'e saida. Tenke buka tuir, Iha situasaun ida-ne'e inan-aman mós tenke hatene katak ne'e la'ós de'it responsabilidade Estadu nian, maibé hanesan inan-aman, ita iha responsabilidade prinsipál atu asegura katak se ha'u-nia oan ida tuku 6, tuku 7 la tama uma, tuir loos ha'u hanesan inan, ha'u hanesan aman, ha'u tenke preokupa, ha'u tenke buka tuir, tanba saida sira seidauk. Maibé ida buat ne'ebé mak ami husi ami-nia assessment hetan katak inan-aman sira tanba hatene ona sira-nia oan sira fa'an sasán, sira la buka tuir, sira hatene dehan oras to'o hanesan ne'e sira-nia oan fila. Ida-ne'e risku boot ba sira. Mas iha mós, iha peskiza mós hetan ka lae kona-ba isu dehan katak labarik sira-ne'e organizadu husi ema adultu ruma para sira bele halo negósiu estrada, depois lori benefísiu ba adultu sira. Iha ami-nia assessment ne'e, labarik sira-ne'e hanesan ko'alia ho ta'uk. Entaun ami iha indikasaun, ami seidauk dehan katak loos ka lae, maibé iha indikasaun. Iha indikasaun tanba labarik balun sira la hela ho sira-nia inan-aman. Sira hela hanesan ohin ha'u dehan grupu. Grupu ne'ebé mak iha ema adultu balun ne'ebé mak hela ho sira. Ida-ne'e ita bele kategoria katak ne'e organizadu. Organizadu. Ezemplu, maka balun hela iha Aitarak laran. Iha Palásiu Prezidente nia oin rasik, tama ba Ministériu Finansas nian mai ne'e, ne'e iha. Iha, maibé ami seidauk buka tuir loloos sé maka organiza labarik sira-ne'e. Agora daudaun ami sei kontinua halo fali ne'e tanba ita iha mós, ita-nia governu ne'e, ita mós iha komisaun ida naran Komisaun Kontra Traballu Infantíl. Ne'ebé mak tutela iha MECAE. Iha tutela iha ne'ebá. Entaun, ami servisu hamutuk ho instituisaun ida-ne'e, ho AILO, ho UNICEF rasik, atu buka tuir hatene oinsá maka inklui mós parseiru, ajénsia internasionál sira seluk, Plan, Child Fund, ami servisu hamutuk atu buka tuir hatene ho kolega organizasaun NGO sira balu, atu buka tuir hatene tanba saida, no oinsá maka ita bele buka solusaun ba situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e situasaun kompleksu. Ami indika rasik, ami mesak labele rezolve situasaun ida-ne'e. Ami presiza servisu hamutuk ho ministériu sira seluk. Ezemplu, ami tenke servisu hamutuk ho MSS rasik, ho karik Ministériu Turizmu ou Ekonomia, MECAE rasik, atu haree se, SEI rasik, atu haree se karik sira presiza, família ne'e presiza apoiu ruma, atu bele hapara sira-nia oan, labele kontinua fa'an sasán, ita tenke kria fali situasaun balu ba família ne'e hodi asegura ida-ne'e. Ita labele lori fila de'it sira ba uma, sein ita asegura katak sira hakmatek duni iha uma ho rendimentu ne'ebé mak inan sira iha loron-loron, ou família ne'e iha loron-loron, atu asegura duni ke sira la kontinua estrada. Ida-ne'e mak ita tenke. Aprosimasaun ida-ne'e iha ona diskusaun ou tau tiha ona iha Ami tama iha ami-nia planu ba 2023, i agora daudaun ami, buat ne'ebé mak ami halo hela maka ami atu forma ekipa task force atu kontinua, tanba assessment ne'e ami halo kedas iha 2019, 21, 20, entaun ami hanoin katak karik ami presiza iha fali dadus foun, iha fali informasaun foun, atu nune'e bele haree ba 2023 ne'e saida mak ami tenke halo. Agora daudaun ne'e ami planeia iha 2022 ne'e, iha tempu badak ami sei organiza atu estabelese task force ida, ekipa task force ida, ne'ebé mak mós kompostu husi ita-ninia munisípiu Dili rasik, PNTL, munisípiu Dili, husi ami rasik, husik mós Komisaun Nasionál Traballu Infantíl ho AILO, atu haree oinsá maka bele servisu di'ak liu iha atu rezolve ba situasaun ida-ne'e. I la taka dalan mós, ami sei husu apoiu másimu husi ita-nia Exelénsia Prezidente, tanba ami hatene katak Prezidente iha vontade boot tebes liga ho asuntu labarik nian. Ida-ne'e mós sai hanesan nia prioridade ba ninia mandatu ba períodu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami konta ho Prezidente ninia apoiu atu bele atua situasaun sira-ne'e. I ita-boot iha ligasaun ou iha kooperasaun ho prezidente autoridade munisípiu sira ou administradór sira iha munisípiu para trava movimentu labarik sira mai sidade Dili, por ezemplu, ita haree ema husi Oekusi barak, husi Ermera mós barak tun mai, husi Aileu mós tun mai halo atividade ne'e, karik ita bele koopera husi. Iha ami-nia assessment ne'e, ami hetan katak 40% ne'e labarik sira-ne'e mai husi rejiaun espesiál Oekusi. Depois de assessment ne'e, ami halo kedan koordenasaun ho ita-nia autoridade rejiaun espesiál Oekusi. Ami iha ona enkontru dala hira kedan ho ita-nia prezidente autoridade, no iha diskusaun ikus liu, ita-ninia diskusaun ikus liu ne'e sai ho rezultadu ida katak sei forma ekipa ida atu oinsá maka bele asegura katak labarik sira-ne'e lori fila ba sira-nia família, labele mai tan. I ami mós, iha ami-ninia enkontru ikus ne'e, ami husu ba prezidente autoridade mós atu hasai regulamentu ida, liuliu liga ho transporte sira ne'ebé mak atu mai Dili, atu asegura katak labarik ho idade menór, ita konsidera labarik ne'e, atu mai Dili ne'e tenke la'o ho sé. Labele mes-mesak de'it, i parte APORTIL tenke halo kontrola ida-ne'e. Ita halo ona, fó ona hanoin ne'e ba ita-nia prezidente autoridade, ita espera katak prezidente autoridade iha tempu barak sei iha asaun ruma ne'ebé mak liga ho situasaun ida-ne'e tanba tuir ami hatene katak sira mós forma hela ekipa ida atu bele, atu mai fali iha Dili mós, atu kontinua haree situasaun ida-ne'e hodi bele foti asaun hasoru labarik sira-ne'e. Ba munisípiu sira seluk, hanesan ohin ha'u dehan iha ami-nia matéria sensibilizasaun, ami ko'alia mós kona traballu infantíl. Koordenasaun direta ho administradór sira seidauk, maibé iha ami-nia matéria sensibilizasaun ami ko'alia ida-ne'e. Agora ami atu hahú ne'e maka munisípiu Dili ho rejiaun espesiál Oekusi tanba ne'e númeru ne'ebé maka boot liu iha ami-nia assessment ne'e. Ita halo konsultasaun ho prezidente autoridade iha tinan kotuk ou iha tinan ne'e? Iha tinan kotuk. Maibé seidauk iha feedback to'o agora? Sin, seidauk iha fali rezultadu ruma ne'ebé maka hasai husi ita-nia prezidente autoridade. Maibé iha tinan ida-ne'e mós ami wainhira ha'u-nia vizita ba iha rejiaun espesiál Oekusi, ha'u rasik mós hasoru ita-nia sekretáriu rejiaun asuntu sosiál no edukasaun, ami na'in-rua mós ko'alia asuntu ida-ne'e. Entaun ami espera katak ita-ninia prezidente autoridade ho nia ekipa sira bele iha desizaun, asaun ruma iha tempu badak hodi bele responde ba ita hotu ninia preokupasaun. Ya, kontinua tan husi Oekusi nian, ita haree katak labarik barak mai iha ne'e, balu husik duni eskola iha Oekusi, depois mai iha ne'e, balu to'o iha ne'e, depois bele buka eskola. Kuandu pontu de vista pesoál husi ita, di'ak liu ita kria fatin ida ba sira atu bele kontinua eskola. Por ezemplu, ohin loron iha programa profesór ba uma. Karik liuhusi programa foun ne'ebé ministériu halo ita bele uza. Sin, iha tinan ida-ne'e ami mós hasoru ona ita-nia Exelénsia Ministru Edukasaun. Iha ami ninia diskusaun ho Exelénsia Ministru, ami mós aprezenta situasaun ida-ne'e. Liuliu labarik sira ne'ebé mak husi munisípiu, agora kontinua fa'an sasán, maibé sira balun la eskola. Sira rasik deside para eskola, tanba hanesan ohin ha'u dehan sira sente di'ak liu kaer osan duké eskola. Entaun, iha alternativu ne'ebé maka ita iha diskusaun ne'e. Ida maka ita lori fila sira ba sira-nia família, maibé tenke kria kondisaun família nian atu asegura katak sira la kontinua fila ba fa'an sasán. Alternativu ida maka Ministériu Edukasaun iha programa lori eskola ba uma. Ba uma. Ne'ebé mak agora daudaun iha hela prosesu preparasaun atu implementa. I ami mós husu ba ministru iha tempu ne'ebá atu inklui labarik sira-ne'e iha sira-nia programa eskola ba uma. Atu sira labele lakon sira-ninia direitu ida asesu ba edukasaun. I ami husu atu tau konsentra iha fatin sira ne'ebé maka sira agrupa ba. Ezemplu, hanesan se iha Aitarak Laran, presiza tau ida iha ne'ebá, Fatin iha ne'ebá. Fatin iha ne'ebá, para sira lalika la'o dook. Sira iha ne'ebá, hotu-hotu ba asesu de'it iha ne'ebá. I aleinde ne'e, ami mós husu atu Ministériu Edukasaun liuhusi programa ida-ne'e bele fasilita mós materiál sira-ne'e ba sira. Tanba tuir assessment ne'ebé mak ami hetan katak sira balun férias, sira mai buka servisu tanba atu sosa sira-nia materiál. Ezemplu, kadernu, sira-nia pasta, sira-nia sapatu, inklui sira-nia farda eskola. Entaun ami husu se karik Ministériu Edukasaun iha programa ne'e, iha fundus ruma, Fundus ruma, ne'ebé maka bele asegura katak sira-nia materiál sira-ne'e inklui ona iha programa ida-ne'e nia laran. Ida-ne'e maka diskusaun ikus iha fulan Maiu nia laran ita halo ho Ministru Edukasaun atu hatán ba situasaun ida-ne'e. Oke, ya, ita espera katak programa profesór ba uma ka lori eskola ba uma ne'ebé lansa tiha ona iha fulan ida ka fulan rua liubá bele implementa iha asuntu ida-ne'e. Ha'u hakarak husu tan kona-ba ita-nia preparasaun ba komemorasaun loron internasionál direitu labarik. Saida mak agora ita prepara? Ya, hanesan tinan-tinan ita hatene katak tinan ida Estadu Timor-Leste ita selebra loron labarik nian ne'e rua. Ida mak 1 de junho, loron internasionál ba labarik nian, ida maka 20 de novembro. 20 de novembro ne'e, tuir loos ne'e loron ne'ebé maka ita-nia nasaun, 190 e tal nasaun ratifika konvensaun direitu labarik nian. No iha 2015 mai leten, ita-nia ONU deside katak loron ida-ne'e la'ós ona loron konvensaun direitu labarik, maibé loron mundiál ba labarik. Ba labarik, oke. Entaun, tinan ida-ne'e ita planu atu selebra iha munisípiu Ainaro. Munisípiu Ainaro. Sin. Ita tinan-tinan, ita la selebra iha Dili. Sempre muda ba Ita muda ba munisípiu, tanba ita hakarak katak labarik hotu-hotu iha estadu ida-ne'e sente loron ida-ne'e. Oke. No sira hatene katak, oh, afinál, ita la selebra de'it loron FALINTIL, ita la selebra de'it loron restaurasaun, maibé ita mós iha loron labarik nian, loron espesiál labarik nian. Iha kintu governu, komisaun submete proposta ida atu dia 1 de junho ne'e sai hanesan loron nasionál labarik. Labarik, sin. Tanba iha nasaun barak adota dia 1 ne'e hanesan loron labarik nian. Sin. Maibé la konsege tanba razaun ne'ebé maka fó ladún forte. Entaun, ita esforsu katak mai oin ita sei halo fali proposta ida-ne'e ba ita-nia governu, atu bele konsidera loron ida-ne'e hanesan loron nasionál labarik nian, tanba iha loron ida-ne'e mós, wainhira ba selebra iha munisípiu Suai, ita-nia na'i-ulun ida mós hetan situasaun ne'ebé maka ita lakon nia iha loron importante ida-ne'e. Ida-ne'e mós ita hakarak foti hanesan istória ida ne'ebé maka bele hetan rekoñesimentu ba labarik hotu-hotu atu hatene loron ida-ne'e. Signifika hakarak buka loron ida espesiál ba loron nasionál labarik. Sin, ita nafatin ho nafatin, ita hakarak kontinua nafatin ho dia 11 de junho, hanesan loron ba labarik. Aleinde ida-ne'e, hanesan rekomendasaun ida ne'ebé maka hanesan ohin ha'u dehan Estadu, ita-nia nasaun barak uza hanesan loron, i hanesan ohin ha'u dehan mós, iha loron ida-ne'e mós, iha akontesimentu ida ne'ebé maka sai mós hanesan istória ida ne'ebé mak ita ninia maun, ita-nia eroi ida, maun Lasama husik hela ita, tanba nia bá selebra loron ne'e iha munisípiu Covalima. Ya, ohin ita temi kona-ba selebrasaun nasionál iha Ainaro. Munisípiu sira seluk mós selebra loron hanesan iha sira-nia munisípiu? Normalmente, Ministériu Solidariedade Sosiál, liuhusi ninia diretór sentru sira, sira mós dala ruma sira halo selebrasaun ne'e. Maibé ita tanba mai ho ita-nia rekursu finanseiru ne'ebé maka limitadu, ita selebra de'it iha munisípiu ida. Ita halo hanesan selebrasaun nasionál iha de'it munisípiu ida. Ida-ne'e tinan-tinan hanesan foin daudauk dia 1 de junho, ita halo iha munisípiu Lautém. Ita koko atu lori ita-nia na'i-ulun sira hakbesik ba labarik sira, selebra hamutuk ho labarik sira iha munisípiu atu labarik sira mós bele sente loron ida-ne'e. Oke, atividade prioridade iha tinan ida-ne'e saida? Atividade prioridade tinan ida-ne'e mak hanesan ohin dehan, ita prioridade ba estabelesimentu ita ninia estrutura, indika. Atividade ba loron mundiál. Prioridade ba loron mundiál. Normalmente ita sempre iha ba tinan ida-ne'e, ita sei halo mai ho semináriu ruma ne'ebé mak ko'alia kona-ba, ita agora daudauk ne'e halo advokasia hela ba lejizlasaun sira ne'ebé maka pendente hela to'o ohin loron. Inklui lei, sin, inklui lei protesaun labarik no joven em perigu, lei traballu infantíl, kódigu labarik, justisa juvenil, adosaun. Entaun, ita hakarak atu iha diskusaun, kontinua diskute, kontinua ko'alia kona-ba lei sira-ne'e atu nune'e fó hanoin ita-nia governu atu bele tau atensaun ba lei sira ne'ebé pendente hela. I normalmente ita mós iha jogu amizade oan sira ba labarik sira no selebrasaun ne'ebé mak ita festa hamutuk ho labarik sira iha munisípiu. Oke, ikusliu hakarak husu ita-nia komentáriu uitoan kona-ba média nia papél atu dezenvolve labarik, halo sensibilizasaun kona-ba direitu labarik, ou ita bele dehan katak oinsá mak sira-nia partisipasaun atu fó importánsia notísia labarik iha sira-nia produsaun notísia kada loron. Iha ami-nia planu prioridade ida ba tinan oin maka atu servisu besik liu ho média. Tanba ami hatene katak média mós sai hanesan matan tilun husi sosiedade nian. Tanba ne'e maka ami haree katak média importante tebes atu bele fahe informasaun, no mós bele hasa'e konsiénsia sosiedade nian kona-ba direitu labarik nian. Tanba ne'e maka iha ami-nia planu mós, ami sei iha mós formasaun ba média sira, oinsá maka atu bele iha sira-nia publisidade sira-ne'e bele respeita labarik sira. Ezemplu katak, ezemplu ida mak wainhira sira publika kazu ruma liga ho labarik karik, se bele labele publika labarik nia oin mós-mós, nia naran tenke mai ho inisiál, atu asegura katak labarik ne'e, nia labele sai vítima hela de'it. Dala rua ka dala tolu. Tanba nia vítima ona, ita publika tan nia, sosiedade koñese nia, sosiedade naran saida tan nia, bully nia, sosiedade haree nia ho negativu, entaun nia vítima, vítima ba beibeik. Entaun, oinsá maka média bele mós iha konsiénsia ida-ne'e, atu no mós iha publisidade barak liután informasaun liga ho asuntu labarik nian. Média nia papél importante tebes iha ne'e. Tanba ne'e mak iha ami-nia planu ba 2023 ne'e, sei iha servisu hamutuk besik liu ho média, atu haree mós asuntu ba labarik nian. Di'ak, obrigadu barak ba ita-boot marka prezensa ne'e. Obrigadu barak mós ba matéria ne'ebé ita-boot fó sai ba públiku liuhusi kanál televizaun Timor Post live streaming. Telespetadór sira, ha'u hanoin ita-nia programa to'o ona rohan, kuaze oras ida nia laran tiha ona. Ita rona esplikasaun kona-ba institutu, instituisaun ida foun husi governu mai estabelese. Ita espera katak ho sira-nia estatutu ida-ne'e, natureza foun ida-ne'e, sira bele livre liu atu halo sira-nia planu, programa, planu orsamentu, no mós ezekusaun, inklui mós oinsá sira bele halo evaluasaun ba programa kona-ba asuntu labarik. Labarik importante tebes, ita hein katak tinan-tinan sira tuirmai atensaun ba labarik sei másimu liután, i neineik-neineik ita bele rezolve problema labarik iha ita-nia rai-laran. Obrigadu barak, ita sei hasoru malu fali iha programa tuirmai ho tópiku diferente. Obrigadu. Obrigadu barak.